Plataforma digital di Extra. Awe nos tin huntu ku nos un bia mas nos gran amigo señor Wimbert Hato. Nos ta bay papia kuné riba diferente asuntu e weekend aki. Por ehempel dia 25 awor ta dia di pensionado. Nos ta celebra, nos ta bay papia kuné un tiki. M'a logra caba di drenta den e gran celebracionnan cu ta bay tin. M'a regla caba cu mi tambe por ta presente. Ke mi esey ta ok, pero banda di esey nos ta bay papia riba un par di asuntu mas tambe relaciona cu situacion pais, nos pensionadonan. Wimbert, danki di ta hunto cu nos y danki di acepta nos invitacion bia mas. Gino, Danki na nomber di upa, di representacion di upa, di a invita nos cu nos por ta akinan awe den bo prestigioso programa. Pa nos ta un placer pasobra cada bes cu nos bin combersa cu bo, nos sa cu nos ta den un programa hopi bon, sentido, anto cu un nivel respeta den nos pais. Dus danki pa tin nos den bo programa. Danki, danki, danki. Wimber, prome cu tur cos, bo ta un homber di deporte. Mi tambe, pero m'a gulia bala nan di. No, bo ta mama di deporte, kon bo ba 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 sigui mundial, mi ta magina mi bo a sigui weganan, kende tur hende sa, mi ken bo tata ta ta un gran figura den deporte di futbol, bo mes tambe un a futbol na chikitu, despues bo a kambia pa Beisbol. Beisbol, pero un deportista bo ta. Bo wak e weganan, kon bo kon bo a eksperensiá tur e. Sigur, sigur. Na promé lugá mi por bisa ku nos pais a pasa den un temporada masha pero masha bunita mes e último dos lunanan aki. Uno, ora nos klasifikashon ta uno, despues nos preparashonnan pa bai mundial, anto despues nos aktashonnan mundial mes. Mi ke bisa ku e esfera ku ta tin den nos pais E e union ku ta tin, e ambiente, e e ku e ola blou a trese tabata algu, komo mi por deskribí? Un sentimentu masha dushi mes komo yu Kòrsou, bo por bisa. E hecho ku mi tata tabata parti di dje ta un orguyo muchu mas grandi ainda. Mi ta kontentu ku a konopá e kabuya bieu na e kabuya nobo, ke meni a duna eigenlijk atenshon na esnan ku a a sobresalí den futbòl den pasado, anto awor aki nos selekshon ku ta bai representá nos pais a a pone nan dos huntu i e koe a trese un un vibrashon masha dushi mes den nos pais. No papia mes ku ora nos a yega mundial mes, na momento ku bo mira bo bandera einan, bo tende bo himno toka, bo mira muchanan ku bo konosé, bakunanan, tur e muchanan ei pará den un plataforma grandi di mundial. Gino, kòrda bon, tin paisnan grandi ku no a yega mundial. No a yega mundial, Italia korekto. nan tres bia kampion di mundu, un Italia no t'ei. No. Kòrsou un isla chikitu. Nos parainan, nos muchanan representando nos pais. Un un euforia, un emoshon, bo no por deskribí e loke bo No. ta sinti. Tur hende mi ta kere ku ta yu Kòrsou, ku ta patriótiko, nan wowo mester a yena Yena ku ku awa. awa Sí, na sí, sí. momento ku bo mira bo bandera, momento bo tende bo bo himno ta toka, Bo mira bo muchanan, anto e representacion di bo pais. Dus mi no ta worry ni ke resultadonan, no? Pero si bo wak, mi ta prome bia ku mi pais ta bai mundial, no? Ta un sentimento masha grandi mes, ta un logro masha grandi mes. I un parti danki na Jean su soño, danki na tur esnan ku a pone nan nan skouder bou di e koi, danki na gobierno tambe ku tur hende ku a aporta ku nos pais por a yega mundial, anto ku nos por ta tin e vibrashon. Ojalá E sentimentu ei sigui. Sigui. Ojalá nos sigui, Sigui. como por bisa crece den e sentimentu e E union. union, e sentido patriótico, e amor pa nos pais, e trata otro cu respet, e e vibracion cu ta tin ei, mi ta bisa ojalá nos por tine, no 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 pa e temporada ei so, pero pa e sigui henter aña, pa e sigui, eigenlijk e ta un, bo por bisa, e ta un start. Pa nos por sigui den un sentido positivo. Base di bo funcionamento di bo sociedad den su totalidad, den tur cos. Amen. Enseñansa. Amen. Bo politica. Amen. Comercio. Amen. Tur manera. Sí. Nos turismo, tur cos. A base di e union ei, e patriotismo. Amen. Nos traha un edifica pais bai. E pais, sí. Anto ojalá, berdad, e chispa ei por sende un vlam. Ante ku e vlam ei por sigui na bienestar di nos pais. Esei ta mi deseo, mi ta spera ku nos por logr'é tambe. Pero esei ta di nos kada un, tantu di parti di kada persona individual, organisashonnan, anto tambe gobièrnu. Gobièrnu sa tira tur kos riba gobièrnu, pero eigentlik e ta mester ta algu di nos mes tambe, individual, tantu organisashonnan. Tantu hende, komportashon. Pasobra si nos kada un komportá nos mes den e sentido ei, e ta bira un totalidat e ora ei. No, sigur. Awor, lamentablemente e presidente a ba. Mi por manda bo nomber aden komo kandidato? Liever niet. No, mi ta keda den mi ramo. Nan ta bisa schoenmaker blijf bij je leest. Mi ta mas softball, baseball. Mi ta kere staan den mundo di futbal. Nos mester por haña un bon kandidato ku por bai. El a hasi un tremendo trabou. Trouwens, no, mi tambe ta dese'é tur kos bon ku su salú. Anto mi ta bisa el a pone un stepping stone, nos sigui bai riba dje. Laga nos lubidá tur e konan ku ta tin promé ku nos kampionato no tabata drai. Laga nos ban awor aki pone un kampionato drai. Nos parti situashon finansiero mi ta kere sigur ke boká ku nos haña awor aki mester por yuda drecha nos situashon finansiero den futbòl. Bin ku un bon dirigente. Aunke mi ta bisa tambe e visepresidente mi tin tur konfiansa ke tambe Ta si lo bai hasi y ta haciendo un bon trabou caba cu ta señora Constancia di Young Colombia. Dus mi tin sigur cu tambe ta haciendo un bon trabou. Anto ya, a ban mas hende pa yud'é, pa reforsa, pa e directiva por ta un bon directiva, pa nan sigui traha na bienestar di futbol. Bo sa ki mi ta contento Gino? Cu ora cu prome cu mundial eigenlijk ta ta manera cu baseball tabata kita futbol for di e plataforma. Pero cu e e loke nos a logra ei, El a mene rebibá Rebibá e e e e futbòl di nos pais. Sa. No, anto nos tin ku gara esei, nos dirigentenan mester sigui riba e parti ei, anto pa futbòl ta na e parti kaminda e tabata, kaminda semper e tabata, komo e promé deporte di nos pais. Ta Kon nos ta yama e deporte rei? Deporte rei, ta p'esei su nòmber deporte rei. Futbòl, ojalá futbòl por lanta atrobe di nivel. Bo sa kiko lo bai yuda sigur? Si nos haña un par di, laga nos bisa, Hendenan ku ta sobresalí den futbòl. Ántes mi ta bai wak futbòl pasobra tin un Juanchè Obispo, tin un papi, tin un kemen tin hende pa mi bai wak futbòl. Tin ídolonan. No, Jong Colombia tin DJ-nan. SBT tin su Toppenbergnan. No, Sofianan. Bo ta bai pa bo wak hungadó i bala, hunga bala. Awor aki bisa mi un bon spits, bisa mi nòmbernan. Anto ántes mi ta bin bèk serka bo, prensa tambe ta yuda. Sí. So tin bia prensa tambe ta yuda traha idolo. Prensa ta bisa bin wak den SVT nos tin De Castro ku ta hopi bo. Tur hende ke bai wak ta ken ta idolo nobo ei. Sí. Pero awor aki ni prensa un ta bai te pa prensa bisa bo tal persona lo ta un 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 hende ku lo bai bira un idolo den Jong Colombia, den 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 SVT. Dus eigenlijk mi ta kere si prensa tambe por yuda lanta interes bek pa futbol, duna e boost. E kos a kambia tambe no, e prensa a kambia, e prensa skibí tambe ta un tiki otro, bo tin hopi podcast, nan ta papia hopi di deporte, bo sa, e mucho, pero ya, nan tin ku skucha si, nan tin ku sigui, nan tin ku volg e kosnan, pero ya, e tin di haber tambe ku e talento no, e talento, antes ta tin hopi talento ku ta yega yega einan tambe na e plataforma, awor aki tin ku, por dise nos tin ku bai Kweek, e kos atrobe, si. Kweek. Lanta, lanta e talentonan, anto busnan, anto, ya, algo mester wòrdu hasi si pa e públiko bin bèk serka e e futbòl. Si bo ripará bon, e asistensia, e interes pa e futbòl a ba. Nos tin ku krea e e interes ei bèk, pone ku e hendenan ta bin bèk stadion, pone ku e muchanan ta bini a gana hunga futbòl pasobra tin hende ta wak nan. E ora ei anto ku e futbòl ta lanta atrobe. Amo antes nos ta join ref asina ki yen yen. Kere keto amo. Foi ta un ambiente. Union Colombia, Union Colombia. Pero ta futbol no, futbol, baseball tu camina ta join ref. Si. Gol. Union Colombia SBT esta join ta yena kan kan. Ata fe tardi, ami ta kora como mucha. Si. Wega ta ta shete ora mitad di ocho, ta fe cinco ora mitad di seis, bo te tin ambiente. Ambiente, kumpra bo koi kome. Bo pinde rebe, bo kiko nai. Sinta warda wega yega. Pues bo ta taña bon futbol mira tambe. Sí. No? Anto ban spera ku en berdad esei ta bin bek atrobe den nos pais. Wimbert, dia 25 di ki nos ta aki? Juli. 25 di juli awor, dia di pensionado. Ta bai tin uh, tur aña, manera tur aña ta bai tin celebracionnan. UPA tambe ta bai tin di dje. Um, segun mi kis no riba dia 25 bia aki. Dia 27. Dia 27. Luna, sí. Splika nos tur kiko nos penshonadonan por bai spera den e selebrashon grandi ku ta bini. Fiesta, otro un fiesta ku tur aña e E pensionadonan ta warda e fecha ei, prek e fecha ei, pasobra nan sa ku ta algu grandi ta bini. UPA, Union pa Pensionadonan pa Adelanto Hustisia, ta un organisashon pa pensionadonan ku a traha pa gobièrnu òf a traha pa instanshanan ku tin di aber ku gobièrnu. Mayoria nan penshun ta kore via di APC. Anto ora bo ba ku penshun bo ta bira miembro di UPA. UPA ta organisá diferente aktividat pa penshonadonan. Dus nos tin partinan sosial, aktividatnan deportivo, nos tin charlanan ku nos ta duna nan, nos tin wega di dominó, grupo di dominó, nos tin grupo di baile, nos tin grupo asta ku ta toka ku kuarta etsetera. Dus nos ta organisá durante aña diferente aktividat pa nos miembronan. Nos tin 1100 miembro. Pero di mes ora bo pone actividad no ta tur ta asisti, pero e fiesta si, casi mitar. Nos ta conta awor riba 500 miembro lo asisti na e fiesta. Y e fiesta ta un tradicion. 501. 501, si, cu bo tambe den 501. Anto ta un tradicion, e hendenan ta, bo por bisa, warda e fecha pa nan por asistí. I nos ta purba trata nos miembronan na e fiesta tradishonal ei mas mihó posibel. Nos no ta eskatimá esfuerso, nos ta buska lugánan bon pa nan por tei, ku ta asesibel, pasobra ku ta tur hende ta bon bon na pia, tin hende ku tin problema ku rudia òf otro ta den ròlstul, pero nos ta sòru semper pone na un lokalidat kaminda tur por asistí, anto ku ta sentral tambe. E aña aki nos ta hasié na PWFC. E edifisio di. Edifisio shinishi kreme ku tur hende ta mira na pos sinku ei den airco. Dushi. Teniendo kuenta ku e kalor di e dianan aki, teniendo kuenta ku tur hende ta yora kon kayente ta e dianan aki, nos ta hasié den airco, e ta for di meinta te atardi. Ta nifiká for di dies ora di meinta Te ku kuator dje tardi. Ta nifiká nos mester sòru pa koi kome, nos ta sòru pa koi bebe, lo tin sòpi, lo tin kuminda kayente na mèrdia, di mes e drinksnan t'ei, nos tin bon bon músika, nos tin DJ, nos tin Bert Sambo ku su amigunan ku tambe lo bin toka, anto un bon ambiente nos ta pone pa nos penshonadonan. Unu, Ta un tradishon manera mi a bisa bo. Dos, ta un selebrashon. Anto tres, ta un apresio bo ke mustra na bo miembronan. Dus anto bo ta bisa bo ta pone un fiesta kaminda tur hende por tei. Anto bo sa ki ta e kos Gino, tur hende ta loko pa bini pasobra te einan mi ta topa Gino atrobe. Korekto, si. Einan nos por kombersá atrobe. E kontakto sosial. E kontakto sosial. No, komo hende grandi mi yu ta baha mi meinta, e sa ku mi ta bon kuidá einan, e tin no di wòri pasobra ta tardi ta bin buska mi. Mi tin sufisiente hende pa wak rondó di mi, mi tin koi kome, mi tin koi bebe. Si mi ke balia un rato mi ke lòs esnan ku por, si mi mester no por, esnan ku por ke lòs pia por balia. I manera mi ta bisa bo tin hende ku for di aprel. Mei ta bin puntra bo ki dia e fiesta ta. Ki dia e fiesta ta. Mi mester registrá, pasobra nos ta bisa mester registrá dikon nos ke sa si ta kuantu hende ta bin for di trempan pa nos plani'é. Anto nos no, manera bo a bisa for di trempan, nos ta hasi tur loke nos por pa trata hendenan mas mihó posibel. Nos ta buska krèm de la krèm. Por ehèmpel, nos a kustumá kaba pa mas di kuater pa sinku aña kaba ku ta The Trader ta sa riba nos. Ke mende nos ta bisa nos tur sa ku The Trader tin un bon nòmber i bo sa ku loke bo ta haña ta kalidat. Anto nos a yama Tania, anto nos sa bon bon ku Tania kustumá kaba ku ta den e temporada aki upa ta bin. Anto upa ta bini, kantidat di hende kiko nos ke pa komo pa kuminda. Kiko nos ke komo bibida? Anto ya, teniendo kuenta ku e gastunan, nos ta ofresé un pakete, anto si no. Nos por garantisá ku tur bo por bisa miembro ku bini lo wòrdu bon tratá, manera semper. Anto e fiesta tin asina tantu bon nòmber ku asta tin hende ku no ta miembro pero ku ta loko pa bin e e fiesta. Imaginá bo nos tin 90 introdusido. Ke men hende ku no ta miembro di UPA pero tene tur aña kon bon e fiesta ta ku ta paga awor ke pa nan por ta den e fiesta. Anto e pa miembronan ta gratis, miembronan no tin nada di paga. Aña pasá nos a nos a kobra algu teniendo kuenta ku e gastunan. Pero bia aki nos ta tende, nos ta tende miembronan ku no a gusta esei moshá. Anto nos ta bisa nos no ta, nos ta kobra miembronan e bia aki, tur miembro ta gratis, introdusido si tin ku paga. Anto e ora ei pasobra di mes bo abo no aportá. E miembro henter aña el a paga su kontribushon. Dus eigenlijk tin derecho di hañ'é. Por nada bo por bisa, pero abo no ta parti di e organisashon, dus bo ke bin den e aktividat di e organisashon, no ta problema. Nos ta permití esei, pero bo ta paga algu e ora ei pa bo bin. Ta un fiesta di tradishon, ta un fiesta pa selebrá e dia di penshonado, pero ta un dia pa sosialisá. Anto e parti ei ta hopi importante, pasobra hopi bo ta mira hopi hopi penshonado p'e dia ei nan a prepará tur kos, nan a hasi tur kos te dia ei. Hopi hende ku bo no mira hopi tempu, bo ta mira nan atrobe, bo ta kombersá, bo ta sosialisá, no? Anto e parti ei, e miembronan ta gusta e fiesta ei sin fin. Nos por laga diferente actividad otro kai. Otro kai. Esaki si no. E fiesta aki ta un tradicion ku hendenan ta focus riba dje, ke men bo tin tene kuenta pa pone e fiesta ei pa nan. I nos ta hasié ku mil amor. Nos tin un komishon di aktividat, mi a lubida di bisa esei, ta mas o menos ocho persona ku ta traha ku alma i kurpa, ku fo'i dos tres luna promé Ta kuminsá prepará pa e fiesta aki. Papia ku de trader, kiko nos ke, kon nos ke, papia ku banda, organisá, sòru pa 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 dekorashon, sòru pa e parti ei. Anto nos ta hopi agradesido na e komishon di aktividat ei. Pasobra mayoria aktividat ku ku direktiva organisá, mayoria bia ta e komishon di aktividat ei ta plani'é, ta ta inkreditá nan. Anto te ora ku direktiva bisa. Ok, it's a go, ke mende ya ban hasié, esun ku ta bai voer uit, esun ku ta ehekutá, Te komishon. te komishon. Anto nos tin masha apresio pa nan, nos ta hopi gradesido di nan. Tin di nan ku tin años ta hasiendo e trabou aki, el a bira mene parti di nan bida tambe. Anto ei nan ta hasié ku amor, ku dedikashon. Anto e hendenan asina bo no ta haña nan fásil mas. Dus e hendenan ei bo tin ku apresiá nan, bo tin ku bo tin ku stima nan. Ta hendenan loyal, hendenan ku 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 eigenlijk direktivo por kambia, mi ta bisa tin bia, pero e dirigentenan ei ta keda. Anto bo mester di e e nukleo ei, e kern ei pa yuda e organisashon kana. Anto nos ta hopi agradesido na nan. Anto nos ta rabia kada bia ku nos haña un chèns nos ta bisa nan nos ta hopi kontento ku boso tei, nos ta hopi agradesido ku boso tei. Atrobe direktivo tei pa dirigí. Pero e kern pa pa contacto cu e miembronan pa haci e trabou realmente, e uitvoering, sin e comision ei eigenlijk bo no ta logra tur e plannan. Bo por bin cu yen plan. Así. Pero ora di ehecucion bo mester einan. Bo mester einan. Ah, bo por acorda e budget, bo por facilita, pero eigenlijk bo mester di e comision di actividad pa yuda bo dirigi. Mende? Sigur. Dikon eigenlijk nos a bai djaluna e no a riba dia bintisinko mes? Tin tin un motibu spesifiko pa esei? Uno, e motibu prinsipal ta ta dia bintisinko tin mas hopi aktividat. Ah, ok. Anto tin hopi di nos miembronan ta miembro di otro organisashonnan tambe. Ja. Mi ta naba un voorbeeld, tin miembronan di nos ku ta miembro di upa pero nan ta miembro di afo tambe. Ja. Bo komprende? Anto tin por ta esainan, no por ta, esainan ta organisá aktividat. Nan ke partisipá tambe na otro aktividatnan. Ja. Si bo tende bon, bo a lesa den korant, bo a mira FEPESCO Juist. ta organisá, bo a mira FEPESCO ta di miembronan ta di ex pensionadonan, no? Pensionadonan di refineria. Ja, di refineria, Shell. Si, di Shell. Anto nos bisa tin asina tantu aktividat riba e dia 25 eigenlijk. Ja. Ban schuiven nos hasié 27 e ora ei. Ja, ja, ja. Anto di dos, 25 PUFC mes tambe tin su aktividat. Anto nos kere bai den un lokalidat ku ta bon akogedor pa hendenan den friu etcetera ku por akapará sinku shen hende. Anto nos bisa ke nos ta schuiven, nos ta willing pa schuiven. Riba un djaluna i nan selebrá mas tantu. So nan ta selebrá 25. Lanta djaluna sigui. Nan tin weekend. Anto lanta djaluna mi lanta djaluna sigui. Komo penshonado. Nan tin no di bai trabou. Abri siman bon aki. Abri siman bon. Abri siman bon ku un fiesta ku un aktividat. Anto nos ta bisa bon bo hasié dia 27. Anto nos tin tur atenshon di nos miembronan ayora. Bon ta bon ta stroba nan di bai un otro aktividat. E mi ta kai den ripitishon. Nan dia di selebrá ta bira mas tantu. So nan tin 25, 26 ku 27 pa nan selebrá e ora ei. I nos haña pa UFC e ora ei dia djaluna 27, anto nos ta hasié djaluna e ora ei. Nos a buska un lugá sentral ku ta fásil, meimei di e isla bo por bisa ku tantu esnan di pabou komo di pariba por yega fásilmente. Anto esei nos a bisa nos ta nos spera tur ta bini, ke esnan ku a registrá. Importante tabata pa registrá. Pa di manera ku nos por haña un bista kiko e gastunan ta, ku nos por bai di akuerdo ku de trader, anto pa nos por prepará pa nos trata nos miembronan bon. Anto Mil maravia. Mil maravia ku tur fasilidat. Nos tin sufisiente waiter. Registrashon parti meinta por ta ora hende nan yega por ta bo tin un tiki aglomerashon pero despues tur hende ta ta paden anto tur hende ta selebrá huntu eigenlijk den friu den airco anto trankil. Semper UPA sa invitá tambe sierto personanan, ministernan etcetera segun mi pa bini. E biaha atrobe nan lo t'ei? Tambe lo t'ei. Tin un parti protocoler bon pokit'e. APC ta yuda nos. APC tambe semper. Ta bini como gerencia di APC nos ta considera como parti di nos. Dus eigenlijk nos ta parti di APC anto dus di mes nos ta invita esun cu ta paga nos nos pensioen. Ke men di ora APC ta semper nos ta invita ministernan pasobra tambe tin di haber cu nos. Nos ta invita semper minister di SOE señora Charetti Francisca bisa Cu lo tei, sigur. Nos invita Minpres, pero mi no a tende ainda cu Minpres tambe lo tei acerca. Y, y nos tin un grupo di, di organisacionnan di pensionadonan cu semper ta hunto cu nos, bo por bisa. Dus nos tin un par di, nos ta yama nan VIP. Nos tin un par di hende cu, cu normalmente den e celebracion semper ta hunto cu, cu UPA. Hendenan cu UPA tin contacto directo cu nan, anto cu nos ta bisa ta bon pa nos keda cu e contacto cu nan. Nos ta bisa tin bia nos mester nan pa fasilitá e trabounan pa e penshonadonan i ora di reklamá, ora di aserká nan, ora pa solushoná problemanan, nan t'ei. Dus den selebrashon tambe nos ta bisa ta bon pa nan tambe t'ei e ora ei. Polítiko. Ministernan, ta lógiko ku nos mester nan bien ku ku nos mester atendé ku nan. Anto tin, anto nos mester keda bon ku nan. I no esei so, nan mester sinti tambe kiko e penshonadonan. Anto no esei so, ora nan tei no, hopi bia nan mes ta sinti nan mes asina bon. So tin hende ku konosé nan, tin hende ta papia ku nan, tin hende ta papia kosnan podisé tokante di interesnan pa adelanto di penshon, pero tin hende ta papia sosialisá ku nan. Hopi bia nan ta bin pa mei ora. Pero e ambiente ta asina bon. Nan ta keda mas largo. Mas ku mei ora. Comprende? I ta bon pa nan tei pa nan feel loke ta biba. Bou dje pensionadonan, ta bon pa nan tei pa nan sinti tambe eigenlijk e euforia, e alegria bou dje pensionadonan, pero e dolónan. E dolónan tambe, si. Pasobra te ora bo ta haña nan personal tambe ku bo por bisa nan un pida koko bo ke bisa. Si. No nos komo direktiva, pero e pensionadonan. E persona, si, e pensionadonan. Ta logra, te ei bo por bisa algu na e minister e ora ei. Nos tur ta bira pensionado un dia. Sigur, sigur. Esei mi ke pa nan ta konsiente tambe. Anto, no esei so, e pensionadonan, nan kantidat ta un tersera parti kasi bo por bisa di e poblashon di nos pais. Sòru pa trata nos pensionadonan bon. Fasilitá nan. Anto ta imposibel ku kosnan ku tin di haber ku pensionado ta dura asina tantu. Tin diferente lei ku mester kambia na bienestar di e pensionado ku ta durando demasiado. Laga nos para ketu na un di nan. Un lokual ku mi mes tin basta ratu ta raportá riba dje. E lokual ku nan yama loskoppeling. Los e indeksashon di e penshon di esnan ku ta kobra penshon na APC. For di e indeksashon di salario di ámtenar. E lei ta skibí di tal manera ku tin un par di kondishon ku bo tin ku kumpli kuné pa por indeksá. Uno ta e grado di kobertura di APC, aktuario mester bai di okey, pero tin den dje skibí tambe ku ta solamente si e ámtenar haña Aktivo. aktivo haña un indeksashon e penshonado tambe. Por aña. Eigenlijk nan dos no tin nada di haber ku otro. Exactamente, Anto chico. tin bastante bringando pa un rato kaba pa tende ki sake koe fe dje lei. Tres aña tin un proposicion di lei. Tres aña largo. Kon leu No, e ta? Kada bes ku bo puntra e ta na WJZ. Kada bes ku bo puntra e ta na WJZ. Nos a kuminsá pidi pa e kitamentu di e e maramentu no na nos na ambtenarnan aktivo. A primintí ku ta bai hasié. No hasié. Polítikonan a kohe hasié parti di nan. Por ehèmpel, ta tin un partido ku a trese un un konsepto di un lei pa kit'é. No hasi nada kuné. Sindikatonan mes, no sòri, organisashonnan di penshonado mes a entregá un. A ku ta ku ta upa, afo, ku diferente organisashon di penshonadonan huntu a traha un konsepto di lei. Ku su memoria van toelichting. Ku tur kos, si. Ku tur kos. Entregá na gobièrnu, ke men kant en klar, pa kambia e lei, pasobra e lei ta perhudikando e penshonadonan. Nada no a sosodé kuné. Gobièrnu mes ta disidí ku nan mes ta traha un konsepto di lei. Bo no ta tende nada. Kada bes ku bo puntra gobièrnu, ministernan, nan ta bisa bo e ta na WJZ, e ta na WJZ. E koi ta tres aña largu kaba, awor aki nos a tende kaba ku APC tin un situashon positivo, un saldo positivo, un dekkingsgraad masha haltu mes, ke mende ku nos komo penshonado ta bin na remarke pa un indeksashon. Nos sa kaba ku nos no ta bèñe pasobra ainda e lei ta perhudikando nos. Anto mi ta bisa si bo tin interes di e penshonadonan na pecho, si en bèrdat hende grandi ta konta den nos komunidat, dikon mester dura dje tantu pa kambio di lei? Nos ta komprendé ku awor aki ora nos papia ku gobernantenan, nan ta bisa nos el a tarda pasobra APC a disidí ku aparte di e pida kambio di lei ei, tin sierto un par di kos mas. Anto APC a bin ke bunch. Nos a proponé saka e artíkulo ei, trat'é riba su kurpa, despues bo ta atendé. Nan a bisa. Bo por bai parlamento kuantu bia ku bo ke ku wetswijziging? Segun gobernantenan ta bisa ku APC no tabata di akuerdo, el a bisa una bes ku ta hasi kambionan, hasié kompleto. Nos no sa si ta bèrdat ku ta APC a bisa, nos no sa ku ta gobièrnu, nos sa, loke si nos sa ta ku komo penshonado nos ta lei ta rònder, nos ta sufriendo. Ta bai puntra APC, ta bai puntra APC tende ki nunda nos ta pará, ta ke nunda nos ta. Nos tin un reunion pa kasualidat ku ku APC den e siman aki, promé ku siman kaba, anto nos ta bai puntra over di diferente kos, over di esei ta un di nan ku nos tin papia over di dje. Eigenlijk, paskiko ta dura dje tantu? Ey, Sí. nos hasta puntra ku vooruitlopend. So hopi biaha sa sosodé asina. Sí. Adelantando riba e kambio di lei, Sí. ku via di un landsbesluit òf via di algu Bo- ku ku por duna APC oké Pa- ku nan por paga nos e indeksashon. Indeksashon. Nos a komprendé ku esei no ta posibel ku e lei aki. Pero, No ta di lamentá pasobra otro kos si hopi bia ta pero wòrdu segun mi reglá aña via pasá si nacional. nan duna un indeksashon. Sí, nan no duna e kompleto tampoko. Nan no duna e Un kompleto, parti. nan duna un parti, Sí. pero ke mesun lei aki. Sí, pero e e e mi no sa kon nan a hasi el, pero nos a haña e e parti ei pagá, pero awor nos ta puntra e aña aki, un por hasi e mesun kos mene bo ta bisa, Sí. hasi e mesun kos ku aña pasá Sí. i duna nos un parti Vooruitlopend op de wet, op de wijziging van de wet, mm. men adelantando riba e cambionan di e ley, mm. duna e pensionadonan algo. Mm. No? Anto nos ta sinti ku pa tur otro kos tin pura. Sí. Pa tur otro kos por. Sí. No ta cambia ley mesora. Sí. Pero ora yega na e, e, e turno Di e pensionado no tin mesun speed, No. no tin mesun interes, no tin mesun grado, no, di di atencion pa atende ku e pensionado. Pero I ta mi e pensionado ta APC. Sin e pensionado no tin APC. Sí, pero mi ta papia di APC so di gobierno tambe. Ja. Por ehempel e cambio di ley ei, si, si, pa otro, otro ora, si ta pasa ley den, den kiko, den, den menos ku, ku seis luna, Sí. den menos ku tres luna, no, ta traha riba dje, e ley ta cambia, Awor dikon pa lo ora ta trata e penshonadonan ta dura asina tantu? Tantu. Anto ta manera kos ku no tin sufisiente atenshon. Manera ora bo bira penshonado ta manera palabra malu. Manera palabra penshonado ora bo yega na e edat ei no ta tene kuenta ku bo mas. Bo no ta konta. Anto tene na kuenta ku ta 35, den nos pais so, ta 35.000 Hende ta pensionado. Nan ta lubida tambe no ku bo tambe ta bai bira pensionado. Esei mi a bisa Anto hoy. tempu ta pasa leyé. Anto si bo drecha e e asuntunan pa e pensionadonan, a lo largo bo a drecha pa bo mama, pa bo tata, pa bo tanta, pa bo ruman. Bo ta konsiente di esei? Ku lo tras di kada un di e kambionan ei ta hende. Anto tras di un di e kambionan ei ta hende por ta ku ta pega ku bo. Ku ku mientras ku abo no ta pone. Tin bia mi ta bisa parlamento mes. Bo sa no tin e sentido di urgencia ora ta trata e nos hende grandinan? Bo sa no ta sinti cu mester trata un pais no cu no ta trata su hende grandinan bono ta gedoemd op falen. Sí. Un pais cu no ta trata su senior citizennan no solamente cu su pensioen no, nos ta bay den otro terenonan, cu su trato medico, cu su facilidadnan social, cu su transporte. Mi ta contento cu gobierno bin ke hecho cu e pensionadonan por paga un florin so, cu nan por haci uso di convoy. Ta algo bon den sentido ey. Pero mester bin mas facilidad. Un pensionado te atras su cas, mayoria bia. Anto awor aki bo tin un OZB masha alto mes. Bo ta dale tur aña den su inkomstenbelasting. Tin concepto di ley traha. Segun mi lei hasta pasa di OZB pa baha e tarifa di OZB. Ta esei Bo mi ta ta- pensionado. Ta esei Aya mi ta- banda, sí. aya banda bo no ke sufri su pensioen, pero bo no ta facilit'é tampoco No. door di baha e OZB p'e pa bin ku facilidadnan p'e pensionadonan, No. tarifanan social Claro. pa un pensionado Sí. den kalke otro gremio. Bo no ta facilitá e pensionado. Sí. Ta manera ku ora bo bira pensionado den e pais aki, Ora ta straf bo. Ta straf, ta straf bo. Paso bo a logra traha bo mes kas, e OZB ta asina haltu. Paga. Paga. Anto nos ta esnan di mas fásil pa bo haña pa bo kue, no? Sí. Pasobra hende grandi ta yena su penshun ta, Yena su inkomstenbelasting, ora e yena su belasting, ta bal bo ta dal e, paga e ta haña e ta paga. Ta paga erfpacht, e ta paga OZB, e ta paga su IB, no? Pasobra te na e ta pa kue. Pero ora bo tin ku dun'é komo hende grandi sierto fasilidatnan, ta dura te na, e bo no ta dun'é, anto esnan ku bo por yuda pa dun'é, ta dura un eternidat pa bo por duna e pensionadonan. Ta mene ku bo ta straf e hende pasobra el a bira pensionado. Bo no ta sinti bo komo un pensionado den e pais aki, ku hè, mi a bira hende grandi, mi ta wòrdu bon tratá, Mi ta sinti mi bon, mi tin gana di keda mi pais. Ta manera ku pasó bo a baha ku penshun, pasó bo a baha, bo a traha, bo a kumpli, bo a aportá, pasobra nan ta kere ku ta por nada bo haña e penshun ei. Bo tambe a paga den dje. Bo a aportá den e penshun ei. Awor ku a yega ora pa bo kobr'é, anto pasobra bo ta kobra hende, ta kastigá bo, ta kastigá. E sentimentu ei mi tin den e komunidat di Kòrsou aki. Ta manera ku nos ta ultrahá. Ta paso bo ta pensionado, bo ta wòrdu algun ta kastigá paso bo ta pensionado. E sentimentu ei bo ta haña den den e pais. Anto no ta bo no ta haña e pensamentu ku ey nan ta fasilitá mi komo hende grandi, nan ta yuda mi komo hende grandi. I mi ta papiando aki pa upa, mi ta papiando pa tur, pasobra tin ku ta kobra via Vida Nova, tin ta kobra via Fatum, Guardian, tin ta kobra, mi ta papiando di tur pensionado den nos pais. No, ku ora bo yega, en bes di e ta fasiliteren pa bo komo pensionado, ta mene ta abo te baki lechi. Juist. E ora ei ta buska moda, tur hende ta buska moda di saka sèn for di e mesun pensionado ei. Ja, ja. I si bo wak bon, esun ku ta paga mas tantu kos den nos pais ta pensionadonan. Pensionadonan, si. Si. Pasobra. Ta nan t'ei, ta ei nan bo por kohe nan fásil. Si, nan bo bai niun kaminda, nan tin niun I mi ta konstrukshon mas spera, pa dèk nada. i mi ta spera ku en bèrdat e e el kambio di lei ei por pasa pa kaba. E Nan di ku artíkulo 30. publik'é, no pasa so, nan di ku publik'é. Sí, pero wak, Anto esei te kuantu, ko. kuantu ehèmpel tin di leinan ku la pasa parlamento, anto no ta publiká nan, nan no ta, Otro kos, si bo no si, si publiká no, nan, nan no ta e ta bira, bira nan, lei, e no ta anto drenta na vigor. Laga nos spera ku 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 gobièrnu asina diligente ku unu e yega, nan trat'é den parlamento, e pasa, nan Publik'é. publik'é, anto ku di manera ku e por bira Por aplik'é, vigente, sí. aplik'é. Awor, mientras tanto nos ta pèrdè. Sí. Anto ki ta pasa? Gobièrnu, otro kos tambe, e indexering, dor di gobièrnu no ta paga e indexering, tur kos ta mustra ku e aña aki e no ta mas ku 2%, e ta 1.9 mi ta kere, anto di gobièrnu no ta paga indexering, Di esei ta significa e ambtenaar aktivo. Si, ambtenaar aktivo, significa ora ku nos atrobe komo pensionado ta bin Kaminda wòrdu e dekkingsgraad si ta kaminda e duna. dekkingsgraad ta haltu, Ta duna APC pa lo ta paga. willing pa paga, Si. pero konforme lei e no por paga. Si. Anto Ki ta pasa? Por ta nèt ora kambia lei otro aña, e dekkingsgraad no ta dje altu ei, nos ta keda, nos, inflashon si por ta altu, anto e ambtenaar ta haña, nos tin chèns di keda sin haña. Dus enkele loke nos ke bin papia ku APC tambe ta klaridat, e añanan ku nos no haña ei, nos por haña algu despues ku TWK ta hinka e parti ei den den e lei. Maske ta den forma di un lump sum. Si. Algu. Algu ke meni duna nos algu einan bek. Por ehèmpel, mi a lesa den korant, vakantie-uitkering, ban papia di esei. Ban papia di esei, vakantie-uitkering, bo kompañeronan di AFO a manda un karta ei, nan ke pone riba agenda pa papia den e organo, plataforma di konsulta ku gobièrnu ei. Pa asina ei via di APC, pensionadonan tambe di APC. Por haña un pago di vakantie uitkering. Nos ta aplaudí, nos ta hopi kontentu, nos ta kontentu ku APFO a bini komo upa, nos ta hopi kontentu ku APFO bin ku e proposishon ei. Great. Pasobra mi a splika bo, hopi dje miembronan di upa ta miembro di APFO tambe. Dor di ku nan ta, anto no esei so, te na ora ku nan no ta miembro di upa nan ta penshonadonan di APC. Si Hulanda e pensionado por haña un vakantie uitkering, segun mi, na Boneiru tambe segun mi. Anto. Dikon Kòrsou no tin un algu, un areglo ku nos komo penshonado tambe ta haña vakantie-uitkering na na den nos pais? I APC ta bayendo bon. Nos wak kuantu invershon, kuantu kon bon e rendimentu di APC. Nos a kabi papia di dekkingsgraad. APC ta bayendo, ta un kos sólido. Nos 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 fondo di penshon ta algu sólido. Anto mester tin un un manera ku nos por bin ku un areglo ei den kaminda nos komo penshonado, nos ku ta partisipante, karbon, no ta nos sèn bo por bisa, nan simplemente APC ta gewoon administrá nos sèn, sòru pa nos dèk ku nos tin garantia ku nos ta sigui ku nos penshon, ku tin sufisiente sèn pa e fondo sigui eksistí, pero ta nos sèn. Anto si ta nos sèn, dikon no por tin un areglo ku nos pone maske ta un fakansi ora ora ku tin grado di kobertura bon, anto bo duna e fakansi uitkering, pero e kos ku ta ora bo introdusié e ta bira struktural. Anto ora bo mester tene kuenta si ora e dia ku no tin e kobertura manera mester ta bisa awor aki pa nos haña indexering, si e vakansia keren ta sigui, anto kon e ta sigui. Dus eigenlijk mester bin ku un struktura, anto ku por garantisa ku Sí, pero mientras tanto tin sèn ku por ehèmpel por invertí sinku florin tur aña, bo por kita un dies plaka afó, paga un vakansia keren, invertí kuater stei sinku. Esei ta konstan di papia kuné. Dus eigenlijk un bia mas nos ta aplaudí e E inisiativa di di APFO, ku APFO bin kuné i nos ta karg'é 100%, anto kaminda nos tin ku duna koperashon p'e p'e wòrdu realisá, kon por laga UPA ta hasié, pasobra e ta na atrobe, e ta un di e kosnan komo bisa bo, un di e kosnan na na benefisio di e penshonado. Un ta un kos ku ta buska mo di straf e penshonado, pero ta un un kos ku ta yuda na benefisio di e penshonado. Dus un pensamentu asina, un idea asina, sigur UPA ta di akuerdo kuné. Anto u por ta felicita APFO cu nan a bin cu e iniciativa, anto nos ta spera cu e por logra mas dia posibel, pasobra si bo logra, nos tambe a logra toch? Ke men di anto e ta algo na fabor di e e pensionado, dus ta algo sigur. E pensionado tambe ke bai cu un pida vakantie chikito toch? Si, nan men ta bisa, anto no esey so Gino, laga nos bon papia franco, hopi di e pensionadonan ta yuda e yunan. Ta yuda e ñetunan. Hopi dje pensionadonan, manera awor ki temporada di skol, no? Ora ku e mama no por, ta e tata pensionado òf e mama pensionado ta yuda aportá. O te na ora ku e mama òf e tata no pidié, di su boluntat e pensionado ei ke yuda su ñetu. E por dun'é un fakansia uitkering, no? E por yuda mama, e por yuda su yunan, yuda kumpra kos skol pa su ñetu. E por bira den banda tuma. Ata e ata un pida di mi vakantie hoy kere aki pa kumpli ku e skolnan pa mi pa mi. Awor por ta e tambe ke keiru. Anteori ku su vakantie kere por bai bishita un yu ku ta na Boneiru, un yu ku ta na Hulanda, un yu ku ta na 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 Hulanda, na Aruba, no? E tambe tin un espasio ku den vakantie e tambe por sinti ku en bèrdat ta temporada di vakantie. M'a bai hasi algu. M'a bai hasi algu pa mi. Pa mi. Anto mi por aportá tambe na mi famia den vakantie. No? Anto mi por duna e ñetunan, mi por laga un ñetu bin over tambe cerca mi. Mi tin gana di wak mi ñetu ku ta na Boneiru, mi ñetu ku ta na Aruba. No, e pida vakantie kere mi por pone acerca sikiera pasashi dje e ñetu ei mi ta paga laga e bin, mi bai ta wak mi ñetunan. E kos ta salú tambe no? E ta salú. Ta salú pa e pensionado. Si, pero si e ta yuda tambe na e parti social. Si. No wak e parti finansiero, e ta kontribuí na e parti sosial tambe. Pasobra e por disidí e penshonado, mi ta bai Boneiru bai wak mi hendenan, òf mi por laga mi hendenan bin fo'i Boneiru. E por disidí ku e ta bai fakansi, ta bai banda abou, e por yura wikènt tùis. Ku su fakansi e kere invitá tur su ñetunan bin, invitá su yunan bin serka dje. No, den un wikènt tùis, no, na banda abou, whatever, banda ariba. No, e por hasi algu. pa su hendenan of pa su mes den vakantie. E tambe tin un derechi riba un vakantie uitkering. Awor, anto mi ta bisa, dikon no? Dus e idea ei ta fantástiko. Ojalá e por wòrdu realisá mas lihe posibel. Ta bai trese na mesa den e reunion ku tin pendiente ku gerensia? Sigur, sigur. Ku atrobe nos ta bisa. Pero ta duna UPA tin representashon den e hunta, tòg? E hunta di supervishon na APC, tòg? Sigur. Mirando e kantidat di miembro ku nos tin, pa lei e ta pone, pa lei ta pone ku UPA tin un representante den e komisario, ke men Raad van Commissaris, no, di UPA. Di APC. Den APC, sorry, den, den, di UPA den APC. Anto nos a kabi nombra, òf gobièrnu a kabi nombra nos representashon riba nos indikashon, ku ta señor Dino Daal. Ah, si? Si. Pasobra segun mi ta tin un rato ku no ta tin niun hende, tòg? No, nos tin un aña ku nos ta tin niun hende. Esun, esun ku tabata representá nos, Giovanni Martes, a yega na su edat. Sí. Bo te cierto edad bo por keda den den e raad. O di Anto kon ta nos di nos kon pas indica nos indica na gobierno na tempo. Nos indica na tempo Bo di kon dura un aña. e e e e meneer mes a bisa Sí. nos tene na cuenta aki seis luna mi tin cu ba. Sí. Bo comprende? Anto el a avisa nos na tempo. Nos a kuminsá buska nos kandidatonan na tempu pa remplas'é i nos a manda nos proposishonnan pa gobièrnu. Gobièrnu a tarda riba dje. Pa kol, pa kolmo despues ta tin kambio di di minister. Si manera bo ta kòrda señor Silvania, minister Silvania a a baha, a bini señor Cooper e ora ei. Den e kambio ei tambe ta tin un tardansa i awor aki luna kuminsamentu di luna E meneer aña su landsbesluit pasobra bo benoeming ta a base di pa via di landsbesluit bo ta wòrdu benoemd. E meneer por fin aña su landsbesluit anteor e por kuminsá funshoná. Ke men e tambe ta nobo nobo e ta wou tin ku bai wèrk in pa e haña e partinan. Pero ya kaba nos tin sierto puntonan ku nos ke reuní kuné Anto ku e ku nos ke papia riba dje, uno ta e situashon di e kuenta di e artíkulo 30 e dos, fasilitá servisionan na nos miembronan. Di tres, nos ta tende rumornan tokante APC Bank. Ban para ketu na esei un ratu. APC Bank. Nos a mira ku ta tin kambio di funshonarionan den tòp. Kambio? Nos a mira kambio si hendenan. Duna nan retiro? Si, m'a bisa kambio nechi, m'a bisa, mi no papia mucho nechi. Ta tin kambio di e funshonarionan den den tòp. Si. Ke men di a duna nan retiro, a nombra otro eigenlijk. A duna hendenan ku ta tin un funshon kaba, a duna nan mas peso tambe, ke men di pa nan supervisá mas mas tantu tambe. Nos a mira e kambionan ei. Nos ta tende e rumornan, anto ora nos ke e garantia ku eigenlijk atrobe. Tantu den fondo di penshun komo den e bank ei, nos ta papiando di nos sèn. Ta sèn di e penshonadonan. Ke men di nos ke nos ta representá penshonadonan. Korekto. Anto di nos ke. E nan tin ku komprendé no, e kos prim, e kos prinsipal ku e fundashon, ku e fondo tin ku hasi, APC, ta sòru ku e penshonado por kobra su penshun. Si, sòru pa invertí e sèn ku ku tin di ei dena. Si. Ora bon, no ta, mi no ta papiando di penshonado so. Tin sèn di aktivo tambe, di ámtenarnan aktivo. Tambe ei den. Pasobra abo ku ta trahando ainda komo Abo ta ámtenar, pagando, si. ba anto bo Abo ta tin prima. 30 dienstjaar, òf bo tin 25 dienstjaar, bo tin 20 aña di servisio, bo tin kiko, bo tin un kantidat basta grandi ei den. Si. Dus ta nifiká ku nos ta papiando no pa defendé interes dje penshonado so, No, toekomstige pero tambe. esnan ku ta ámtenarnan aktivo tambe, Aktivo bo tambe, sèn si. ta ei den. Si. Pero nos ku ta esun ku ta kobra, Sí. a kuminsá kobra kaba di e Sí. penshun di e e e fondo. Di Nos esun ke ku tin so boso a paga den pasado kaba. nos a paga den pasado, Sí. nos ke tin garantia ku nos ta sigui kobra penshun. Kobra, sí. Dus esnan ku no a kobra ainda ainda por hasi algu pasobra Sí. ainda nan yega na beurt. Pero ami Sí. ta na beurt kaba. Anto Sí. mi entrada di fin luna ta depende di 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 Korekto. di loke ta pasando ei den. Korekto. Dus eigenlijk Bo bo ta tende ku e fun e fondo awo APC tin su tin un banko. Anto bo ta hañando señal ku tin retiro a kai den e banko. Sí. Un grupo den un tiro, un par di hende. No, promé ku retironan a, a, den prensa a sali ku tin sierto kosnan ku no ta kana Sí, bon ku den kana bon. APC Bank. Juist. Anto Ke mende despues un bo par ta, di siman. ke e koi ta lanta un duda di kon stabil, kon finansieramente stabil Pero no e lubida, situashon no ta. lubida, no lubida si ta un banko nobo. Sí. Un banco cu apenas un aña di existencia, Sí, pero cu e no ta a caba, cu no a caba di, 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 di formalisa su cosnan, cu no a caba di traha su structura ainda, Aha. anto eigenlijk bo tin cu duna beneficio di duda tambe pasobra berdad por ta tin conan cu no a cana bon awaki pero ta caminando si ese camino, por ta ta drechando e conan, pero un ta ami pa pa papia esey bon, mi ke tende como como representante di e pensionadonan, mi ke tende esey ke gerencia di di APC Ki ta pasando? Tin ku Kon pòmp kos ta sèn, kanando? tin ku pòmp sèn ei den pa drechi pa tene na bida? Mi no sa nada, ke men wak, awor ki tur, nos tur awor ki ta spekulashon bo ta tende. Ya. Loke si bo sa ta ku a kambia e gerensia Sí. di e banko. Sí. I si el rio suena, Sí. es porque piedras trae. Sí. Anto si tur kos ta ta bai bon bon, lo bo no a kambia e Lo bo no a e kambia e e e e top. e top. Bo Bo komprende? no, bo kambia Ke men direkteur di ku mene ku ku ke men di hefe den na menos den menos departamento. den menos ku un aña. Juist. Den menos ku un aña. Ke men di ora a por ta atrobe, bo ta bisa. Ja. Nos a wòk i nos ta sinta kinan, nos ta spekulando, Sí. pasobra bo no sa e detayenan No, pero einan. bo mester sa Pero si loke bos loke mi por bisa bo si ku nos ta bai puntra. puntra Komo pa komo representante dje ki ta penshonadonan, ki ta nos pasando ke den. klaridat. Nos ke Sí, klaridat sí. ki ta pasando. Sí. Di kiko te kiko te a por ta bo no haña tur informashon, pero bo por haña un geruststelling si, no ta tal tal kos a sosodé anto no. Nos tin mame, nos mester ta konsiente tambe, nos tambe, tene kuenta ku e banko tin apenas, e tin ni un aña ainda mi ke, òf apenas un aña. Si, pero e banko no lanta di nada asi, no? No, wak. Kende kòrda bon, e hanki, e banko, APC Bank ta un, un samensmelting di PSB Bank. PSB Bank, si. Anto ku CAB, Si. ku ta e hipoteekbank di APC mes, ku ta ta eksistí Si, tur no, tempu. no Giroberat, Postspaarbank, si. Postspaarbank, ku CAB, ku ta e hipoteekbank di APC mes di hopi aña kaba. Ke mende no ta un kos ku ta fei nada, nada, nada el a lanta. Si, pero pa traha un maneho nobo. No, pero pa traha un struktura nobo, Pa traha un bèrdat. struktura nobo. Pa traha un struktura Anto nobo. e struktura nobo e tin ku bai, bai funshoná. Si. Anto por ta na kaminda bo ta ripará. Esaki ta tin su asset, esaki ta tin Si, su asset. bo na kaminda bo ripará ken ta funshonando bon, anto bo no ta kontento ku e manera ku Hato ta ta dirigí riba nan, Hato tin ku bai ora. Tin ku bai. Pa otro hende Si, bini pero pa. Hato ku Elmer, ku Gino, ku tur hende bai pareu asina No, ke e pero ta un si. indikashon ku epa, ki ta pasando? Si, bon. Anto e ora no ta nos gewoon nos tin ku tende seka gerencia. Si. Anto si si observe ta kere reunion ei lo trese claridad na ei tambe ta Si. ku nos tambe por por informa nos miembronan. Si. Kòrda nos ta representa 1100 pensionado. Si. Dus en hendenan despues bo tin ku feedback. Wak bo tarea ta di buska informashon, bo tarea ta defende interesnan di bo pensionadonan. Si. Ne pasobra bo ta bo tin 1100 miembro pero ora bo hasi algu ku ta bon pa eseinan e ta konta pa Tur sobrá tambe. Miembro of no miembro. Anto eigenlijk nos tur tin bato bij, nos tur ta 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 bon pa nos, pa e fondo ta draai bon, pa e banco ta draai bon, pasobra kon ku bai bin nos tin ku duna garantia ku nos ta sigui kobra. No pa un luna so, pa añosnan ainda, anto nos tin ku duna garantia pa esnan ku ta bini. Sí, anto wak Ku ta aktivo, ku ora nan bira penshonado, e e organisashon ta sólido, Sí. ku ta sigui paga e e Bueno, penshon. so wak por ehèmpel, si e banko tin pa un, laga nos bisa e maneho no a bai bon, esei ke mende ku finansieramente tin ku bai Pòmp sèn aden. pòmp sèn aden, e por bai afektá, si e sèn tin ku bin fo'i APC, e ta bai afektá e grado di kobertura. Bo ta ben yaba ku por ser un aña ku por ser bo por haña indexering. Bo por haña nada. Bo por haña nada. Sí, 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 sabe. E tin, e tin su consecuencianan. E tin su consecuencianan. E tin su reflexionnan Sí. den, den abo mes como persona. Sí. Anto e Pero- koinan mester duna claridad riba Sí, dje. sí. Mester duna un Mi cierto ta, mi ta, claridad. mi ta, un cos si mi ta bisa a, a traves di añonan, mi tin awor aki tres aña, nos ta tin hopi contacto cu señora Bor. Sí. Ant ke gerencia completo. Sí. Tanto e e e departamento di Evelyn, pensioen. no? Evelyn. Evelyn, sí. Sí. Anto tambe e departamento di inversion. Sí. Di di APC, pasobra ku no lubida kara bon e parti ta hopi importante. E re bo tin ku inverti pa pone e rendement. Anto si bo mes wak Gino, bo wak kuantu kuantu propiedat APC tin rònt Kòrsou, rònt e pais, no kuantu tereno, kuantu edifisio, kuantu no. Bononan ku nos a kumpra di gobièrnu, etcetera. Mi tin sigur ku e gerensia aktual ta hasiendo un bon trabou. Dus mi no tin ni deskonfiansa ni duda ku Evelyn ta hasiendo un tremendo trabou, ku señora Bor ta hasiendo un tremendo trabou. Dus eigentlik loke a pasa aki ta algu transitorio bo por bisa i por ta ta kambionan ku bo tin ku hasi na kaminda i mi ta kai di ripitishon. E banko ta un banko nobo. Den sentido ku di via di APC, anto por ta señora señora ta bira ke tin ku gerencia ta mira ke tin ku adapta si e pa buena marcha di organisashon. Dus pa tur kos tin un splikashon, anto ami ta keda positivo, mi ta spera ku no ta ta nada ku ta afekta nos fondo, ni e banko, ku ta algu ku Pero e splikashon, e splikashon tin ku. Hecho ta ke ta notisia, hecho ta ke ta biba. Hecho ta ke ta trese un tiki preokupashon seka penshonadonan. Hecho ta bo tin mester tin klaridat, anto ora nos mester haña e klaridat ei seka e gerensha. Sigur, sigur. Mi ta kere pa pa e parti ei nos ta tende, pasobra mi bisa bo den e siman aki nos tin un reunion ku ku gerensia di APC i nos lo tende i pa nos bai despues nos membresia pa duna e klaridat, a duna e informashon nesesario. Of por ser nan mes tambe por bin den den. Sí, nan ta sali y splica despues. Sali splica na e miembronan, sí. Aunke, aunke nan a duna un declaracion cortico. Sí. Sumiso nan a duna un No, no, declaracion. no, esaki ta di paden, esaki ta intern. Aha. Ta cu cu ta cu cu de ta awor aki ta cu socionan ta bay papia, Bay deelgenoten papia, ta bay papia. Sí. Bo kende. Sí, y di dos, ora bo nos ta spera tambe cu via di nos representante den e Raad van Commissaris. Nos ta keda monitor. Vinger aan de pols. Vinger aan de pols. Ke mene nos ta keda tene ketu bai. Via nos representante tambe. Ku e kos ta kanando den den e gerencia di di APC. Het komt goed. Mi ta kere ku e kos lo sigui kana positivo. El a kana hopi aña positivo. Si, si. Mi tin, mi tin, mi tin, mi tin e konfiansa den gerencia. Anto mi sa ku e gerencia ta hasiendo un bon trabou. Dus mi ta kere ku tur, tur, tur posibel problemanan ku bini mester tin un solushon pa nan tambe. Wimbert. Danki pa ta hunto ku nos un bia mas. No, un placer. Na final aki un bia mas nos ta invita nos miembronan bini, bin celebra hunto ku nos Dia di Pensionado, bin pasa un rato social hopi ameno hunto ku nos. Nos ta ei, directiva ta traha pa boso, comision di actividad tambe, bini un rato pa nos celebra Dia di Pensionado di un manera hopi placentero hunto. Gino ta ei caba. Ami tambe lo ta ei. Bo sa tin cu sorry pa bo sta tambe ta ei. Danki Wimbert. No, un placer, un placer, sigur. Y danki di tin nos den bo, den bo programa. Semper. Y asina nos a keda na final di otro tres or cu Gino. Nos a tin hunto cu nos awe miembro di directiva di UPA, señor Wimbert Hato. Nos a papia riba diferente aspecto. Esun di e mas importante naturalmente e celebracionnan na caminda di Dia di Pensionado. E weekend aki, dia 25 ta dia oficial, pero ta bay tin diferente celebracion. Esun di UPA mes ta dia djaluna dia 27. Y nos a tochi tambe algun topico importante pa pensionadonan relaciona cu nan pensioen, e fondo y e stabilidad y derechonan cu nan tambe ta bringando p'e. Danki di ta hunto cu nos un bia mas y te na un proximo ocasion.